Аефираҿ адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аҟыбаҩ злоура алхразы ихацыркхеит ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада. Тҟәарчал ахаҿра аԥсахуеит. Ақалақь фырхаҵа аиҭашьақәыргылараз мҽхакы ҭбаала аусурақәа ирыцҵоуп. Аҭоурыхтә ӷба аҩбатәи аԥсҭазаара аҭоуп. Аҟәа имҩаԥысуеит Аԥсны аҳ Қьалышьбеи Чачба иԥра ӷба аргылара. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳҭыжьымҭа ҳалагоит амш ахҭыс ала. Жәабран 7 рзы ихацыркхеит Аҟәа ақалақь ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада. Уи рхы аладырхәуеит аҳҭнықалақь ашколқәа рҟынтәи аԥшьбатәи, 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада мҩаԥысуеит Аҟәа ақалақь иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара ашықәсазтәи аплан инақәыршәаны. Олимпиада актәи амш амҩаԥысшьа Алхас Ԥсардиа ианҵамҭаҿы. Ақалақьтә олимпиада иалахәын Аҟәа араион иаҵанакуа ашкол хәыҷқәа. Иара мҩаԥысуан Александр Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи абжьаратә школ ахыбраҟны. Аԥсуа бызшәеи алитературеи аԥсуа сектори иара убас аурыс сектори абиологиеи аурыс бызшәеи алитературеи ачерчениеи рмаҭәарқәа рзын. Ныҳәоуп ҳара ҳзы. Избанзар, иахьа абри ашкол азал аҿы еизеит зегь реиҳаӡа здыррақәа ҳараку ҳҵаҩцәа. Ҳахьрыхәаԥшуа иаҳбоит иԥшӡаӡа, рхы иҩаханы, рхагәра ганы иааины ишҳалагылоу. Ишәыдысныҳәалоит зегьы иахьатәи амш. Амаҭәартә олимпиада актәи аетап ашколқәа рҟны имҩаԥган, уаҟа иалкаахаз иахьа аҩбатәи атур ҳәа иԥхьаӡоу аҟны рхы аладырхәыртә еиԥш алшара роуеит. Амаҭәартә олимпиада ари зегь реиҳа иҳараку адырразын аицлабра иазкуп. Ақалақь аҩнуҵаҟа есышықәса иацу ахыԥхьаӡара адырра бзиақәа аадырԥшуеит. Иахьа рхы аладырхәуеит 500-к инареиҳаны ҩ-школк аҿы, аҩбатәи абжьаратәи ашкол, ахԥатәи абжьаратәи ашкол. Сгәы иаанагоит, ҳшәырԥхашьом. Адырра бзиақәа аашәырԥшуеит. Аҵаҩцәа, зхы алазырхәо олимпиада иалшәххьеит, шәызҭало убра шәхы иашәырхәоит. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ишәзеиӷьаҳшьоит адырра, ҳшәырԥхашьом, мҩамш зегь иреиӷьу ҳҵаҩцәа. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп олимпиада алагара. Ашкол аҟны изхысуаз апрограмма араҟа зҭак аҟаҵараз ирзыԥшу азҵаарақәа зну абӷьыцқәа роура иахыццакуан, ргәалаҟазаара бзиан. Сара исыхьӡуп Бигәаа Сариа, сара сҭоуп ахәбатәи ашкол, Ефрем Ешба ихьӡ зху. Сара стәоуп 10-тәи Б акласс аҿы. Сара раԥхьаӡа схы аласырхәуеит олимпиадаҿы, сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшуп. Ҭыԥк аанызкылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара исыхьӡуп Софиа Гилба, сара стәоуп ахәбатәи ашкол аҿы, 10-тәи акласс. Иахьа ҳара иҳамоуп олимпиада. Сгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшын ара арахь. Зегьы ирзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиарақәа. Сара бзиа збоит алитература, даараӡа ҳарҵаҩы Нона Шарикова лоуп, ибзианы есымша иаҳзеиҭалҳәоит. Исықәшәо азҵаарақәа зегьы ибзианы аҭак ҟасҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара 10-тәи акласс аҵаҩы Арлан-ԥҳа Викториа, иахьа схы аласырхәуеит амаҭәартә олимпиада. Сазыҟаҵан соуп, ҭыԥк аанызкылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Сыхьӡуп Кәарҷиа Радима Ҭемыр-иԥҳа, стәоуп актәи абжьаратә школ Баграт Шьынқәба ихьӡ зху. Сара даара сазыԥшын ари амш, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын, зегьы ирзеиӷьасшьоит аманшәалара. Сара аԥсуа бызшәагьы алитературагьы бзиа избоит, аха иахьа салахәуп аԥсуа литература атур. Даара бзиа избоит аԥсуа литература аԥхьара, ашкол аҿгьы еснагь еиҭаҳҳәоит. Исықәшәо азҵаарақәагьы рҭак ҟасҵап ҳәа агәаанагара сымоуп. Даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп иалахәу ашкол хәыҷқәа. Олимпиада мҩаԥысуеит аԥшьбатәи, 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рыбжьара. Амаҭәарқәа зегьы рзын иаԥҵоуп акомиссиа. Уи алахәылацәа ашкол хәыҷқәа хылаԥшра рзыруеит. Ахәыҷқәа, иахьа ныҳәа дууп зегь ҳзыҳәан, даараӡа ҳшәықәгәыӷуеит, шәхы ԥышәшәоит иахьа, шәгәы рҭынчны, шәыԥсы рҭынчны, шәдыррақәа аашәырԥшып ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ииашаны иазгәашәҭеит Асҭанда Заур-иԥҳа, хыԥхьаӡарала аԥсуа бызшәеи алитературеи иалахәугьы имаҷҩым, сынтәатәи ашықәс акырӡа еиҳауп. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, адырра ҿыцқәа шәнаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит ҳазҵаарақәа ишьақәыргылоу ала. Олимпиадаҟны здыррақәа еиҳа-еиҳауп ҳәа иалкаахо, еиӷьны азҵаарақәа рҭак ҟазҵаз Аԥсны аҵара аминистрра имҩаԥнаго ахԥатәи атур иалахәхоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, ҷыдала адырраҭара «Сабшала»-азы. Тҟәарчал ахаҿра аԥсахуеит. Ақалақь фырхаҵа аиҭашьақәыргылараз мҽхакы ҭбаала аусурақәа цоит. Амҩақәа акаҭран рықәҵоуп, ашьаҟа амҩақәа шьҭарҵоит, адәахьтәи алашарбагақәа ықәыргылоуп. Џьара аусурақәа хыркәшазар, даҽаџьара урҭ еилашуеит. Шьаҿа-шьаҿа иӡбахоит шықәсы рацәала ақалақьуаа зыргәаҟуаз ауадаҩрақәа. Тҟәарчал хәыҷы-хәыҷла ахаҿра аԥсахуеит. Уаҟа инхо ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәразы аусурақәа цоит. Араион ахадара ахыбра аҿаԥхьа ахаҳә ҟьаԥс ықәҵоуп. Иахьазы иҟаҵоуп 4500 метра. Аԥхьаҟа кәтакыс ирымоуп даҽа 3600 метра ахаҳә ҟьаԥс ақәҵара. Ақалақь еиқәыршәоуп алашарбагақәа рылагьы. Арӡынба имҩаҿы иқәыргылоуп 60 цыра, Ахақәиҭра амҩаҿы 35. Уажәы ааигәа иҟаҵеижьҭеи акыр ҵуан, аха алшара ахьыҟамыз иахҟьаны иҟаҵаӡамызт, абыржәы ҳазхыз ашықәсазы иҟарҵеит, улица Ахақәиҭра. 2350 метра акатран ықәҵаны иҟаҵоуп. Абордиурқәа ықәыргыланы иҟаҵоуп. Уи аамышьҭахьы ҳаԥхьаҟа ауаа ахьланыҟәо амҩақәа абрешиаткақәа ықәҵаны иҟалоит. Ашьҭахь еиҭах Шевгени иулица, 1350 метра, уигьы акатран ықәҵаны иҟаҵоуп, уа абордиурқәа ықәыргыланы иҟаҵоуп, абрешиаткақәа ақәҵара иаҿуп, арманшәалара иаҿуп, зегьы уахьгьы ицоит. Уи аамышьҭахь иҟаҵоуп Лакоба ихьӡ зху амҩа, убраҟагь 700 метра акатран ықәҵаны иҟаҵоуп. Уаҟагьы абордиурқәа ықәдыргылахьеит, иаҿуп абрешиаткақәа ақәҵара. Амҳаџьыраа рымҩаҿы аӡымҩангагақәа шьҭаҵаны иҟаҵоуп. Инагӡоуп 450 метра, иақәхарџьуп 1 200 000 мааҭ аԥара аҭыԥантәи абиуџьет аҟынтәи. Аҳәынҭқарра аиҳабы иажәа ала убра еиланхо анхацәа иреиҳәеит, убри аулица зегьы акатран ықәҵаны ишааиҵо. Мҳаџьыраа амҩа 560 метра ыҟоуп, уаҟа иаваны ицоит еиҭах амҩа, Аҟәатәи амҩа. Уаҟагьы 200 метра ыҟоуп. Уи иара апрезидент иажәала хәыҷык жәамшқәа аилгарагьы, нас иалагоит аҟаҵара, уа иҳәеит, иҟаҵоуп, уи иара ареспубликантә биуџьет аҟынтәи иҟаҵахоит. Ақалақь аҩныҵҟа иҟоуп фҩнык, зхыбқәа аиҭахәаԥшра зҭаху. Араион ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Кәыҵниа иажәақәа рыла, уи азы аԥара азоурыжьит. Амш бзиақәа шьақәгылар, лассы нап адыркуеит. Иазгәаҭатәуп аҩбатәи, аԥшьбатәи абжьаратә школқәа рхыбқәа рҿы акапиталтә ремонт шымҩаԥырго. Аҩ-школкгьы иааизакны иақәхарџьуп 27 миллион инарзынаԥшуа. Аиаша азыҳәан, ари ашкол акапиталтә ремонт акыр шықәсқәа раԥхьагьы иаҭахын. Сынтәа иалагеит ахыб ала. Зымзкы еиҳаны иаҿуп ахыб аҟаҵара, уажәшьҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Ақәа анлеиуаз еснагь икылсуан. Иҟарҵон уи аҭыԥантә абиуџьет аҟны иаауан, иҟарҵон, аха уа ианыҟарҵалак даҽаџьара икылсуан. Абри аҭӡамцқәа абас ирывалан ицон, иара аҭӡамцқәа нас акаԥсара иалагон. Аусурақәа рыхәҭак нагӡан араион абиуџьет ала, егьи ареспубликатә биуџьет ала. Иҟоуп аусмҩаԥгатәқәа аинвестпрограммала имҩаԥгоугьы. Иахьазы иҟаҵоу амҩақәа уаанӡа рҭагылазаашьа уадаҩын, аԥынгылақәа рызцәырыргон амашьынарныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи. Амардуан хыхьтәи хыхь иҵаҟа агород еимаздо амардуан албаарҭа, убригьы иҟаҵоуп. Уи ауаа убри ала ирацәаҩны иныҟәоит, аԥшьбатәи ашкол ахь ҵаҟа илбаауа арҵаҩцәа роума, аҵаҩцәа роума, дара ақалақь иқәынхо роума, иаҭахын, иахәҭан, иҟаҵатәын, убри азы иҟаҵоуп. Еиҭах исҳәоит, сылшоит убри аҩыза аҟармаратәи амҩа. 13 километр амҩа ҟаҵоуп, акатран ықәҵаны иаанханы иҟоуп, ҳаԥхьа ари ашықәс иҟаҳҵоит, 3 километрк аҟынӡа иаанханы иҟоуп, убригь ҟаҳҵоит. Уи аамышьҭахь Беди Аҽгәари амҩа ду ахь икылсуа, убраагьы 9 километрк нханы иҟоуп, убригь ари ашықәс азыҳәан аплан аҿы иҟоуп, убригь ҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ашьҭахь ара ақалақь аҩныҵҟа ГРЕС ҳәа ҵаҟа аплощадка инаркны, аресторан ахь иааӡаз хыхь, Лашькьынтар. Убрагь акаҭар нықәҵаны, абордиурқәа ықәыргыланы ишахәҭоу зегьы амҩа аҵаххоит. Уи амҩа Лабахәуа имҩоуп. Тҟәарчалтәи араион 2025 шықәсазы абиуџьет 388 миллиони 939 нызқь мааҭ ыҟан. Урҭ рахьынтә 46 миллиони 323 нызқь мааҭ ахатәы ԥара, 157 миллион мааҭ адотациа, 181 миллиони 38 нызқь мааҭ асубсидиақәа. Аҳәынҭқарра Ахада ирезервтә фонд аҟынтәи 2 миллионки 700 нызқь мааҭ ахархәара рыман. Нас абра сышьҭахь ижәбо амҩа Инга ахьӡуп. Абри аҟаҵара ҳалагеит, ҳхы ашықәс азыҳәан ҳахьымӡеит, уи азы арахь ииасын, уажәы ҳаҿуп амҩа аҟаҵара. Ара иҟалоит акаҭар нықәҵаны, 200 метр аура амоуп, нас абордиурқәа ықәгылоуп, усгьы ижәбоит, уи аамышьҭахь абрушьатка ықәҵаны иҟаҵатәхоит. Ашьҭахь авара иҟоу апарк, уигь ҳаҿуп, 7 миллионк аԥара азоушьҭуп, уи аҭыԥантәи абиуџьет ала ҳаҿуп аҟаҵара. Уа афонтан аҟан иҟан, аха уажәы хәыҷык иҽеины аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Иҟалоит, апаркгьы еилҳаргоит, ишахәҭоу иҟалоит, аҵиаақәа игылоу иҩақәахьоугьы убырҭ зегьы икәаҳгоит, иԥшӡаӡа, ауаа рыԥсшьарҭа ԥшӡаны ибзианы иҟалоит уаҟагьы. Араион анапхгара рыпланқәа рацәоуп, убас ирзарбоуп ақыҭақәа рҿгьы амҩақәа рыҟаҵара. Ҵарча, Чхәарҭал, убри абжьара акаҭар нықәҵаны иҟаҵатәхоит, иара убас Ӷәымрышьи Речхи. Убраагьы акаҭар нықәҵаны иҟаҵатәхоит, ҳаԥхьа ари ашықәс азыҳәан иҟаҵаны иҟаҵатәхоит, иҟаҳҵап ҳәагьы алшарагь ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ақалақь агәаны улахь иааиуеит ԥшшәы рацәала иҩычоу амурал аиҭааира. Иара ҩуп аспортшкол аҭӡамцаҿы, асахьаҿы иаарԥшуп аҽыбӷаҟазацәа. Убас авторцәа иазгәарҭоит аԥсуа традициақәа рҿы аҽыбӷаҟазаратә спорт аҵак ду шамоу. Шьаҿа-шьаҿа, Тҟәарчал араион аҿы аӡбара рҽазыршәоит шықәсы рацәала ауаа зыргәаҟуаз ауадаҩрақәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Афизика, аматематика, абиологиа, ахимиа, агеографиа, ҳтәылаҟны иҵарны иқәгылоуп арҭ аспециалистцәа разымхара. Иабацо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалгоу? Аҭагылазаашьа зыхҟьо аилкаара иҽазишәеит сколлега Алхас Ԥсардиа. Зегь раԥхьа иргыланы ашколқәа рҟны абиологиеи ахимиеи иара убас агеографиеи рырҵаҩцәа разымхара ыҟоуп, рыԥшаарагьы уадаҩуп. Абиологиа-географиатә факультет ашҟа имҩахыҵуа астудентцәа рхыԥхьаӡара уаанӡатәи ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, акырӡа еиҵоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы. Даара имаҷны иаауеит ахәыҷқәа аԥсабараҭҵааратә иҭысҵаауа ахырхарҭақәа рахь. Уи зыӡбахә сҳәо биологиа, химиа роуп. Иахьа иаҳҳәозар, школк цыԥхьаӡа ирызхаӡом арҵаҩцәа, биологиа ҭызҵаауа, ахимиа ҭызҵаауа, азауадқәа ирызҳаӡом химиа здыруа аспециалистцәа. Аҵара аминистрра ацхыраарала афакультет аусзуҩцәа имҩаԥыргоит ашкол хәыҷқәа рԥыларақәа. Арҭ азанааҭқәа рыла ашкол ашьҭахь аҵара иҭаларазын иреилдыркаауеит, иадрыԥхьалоит. Дасу школ цыԥхьаӡа ҳзымнеиуазаргьы, раионқәа зегь рахь ҳнеиуеит, ахәыҷқәа ҳрацәажәоит, ирызнаҳгоит ирдырырц иҟоу ахырхарҭақәа ҳфакультет аҿы, ҳрыцхраауеит аҭалараҿы аҽазыҟаҵаразы. Иҳамоуп аконсультациақәа, рграфик ианҵахоит, ҩымш раҟара иаҭахуп азыҳәан, ҳсайт аҿы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асайт аҿы ианҵахоит, есыҽны иазыҟаҳҵоит ахәыҷқәа, иааирц иҟалоит, хәыда-ԥсада иазыҟаҳҵоит, иалырхыр абри аҩыза азанааҭ, абиологиа, химиа, екологиа уҳәа егьырҭ. Абиологиа-географиатә факультет аушьҭымҭацәа уажәшьҭа зҵара хзыркәшаз имаҷыҩӡам ашколқәа рҟны аус зуа рхыԥхьаӡара, аха абраҟа иазгәаҭатәуп дара рыбжьара ишаҳԥыло ирзанааҭым ахырхарҭақәа рҟны аусура иалаго. Убасгьы аус руеит алабораториақәа рҿы, абольницаҿы иҟоу алабораториақәа, хазгьы иҟоу алабораториақәа, урҭгьы уахь ицақәаз ыҟоуп, урҭгьы маҷҩым. Ҳаушьҭымҭацәа ирымоуп ирацәаны аҭыԥқәа аус ахьыруаша. Иара биологиатә ҳҳәозар, ну, биологиа аԥсҭазаароуп. Ауаҩы икәша-мыкәша ԥсҭазаарас иҟоу зегьы уи биологиа ахьӡуп. Уи азыҳәан биологиа рҳәоит зехьынџьара иҟоу, биологиа амедицинаҿы, биологиа абиотехнологиаҿы, екологиаҿы, ақыҭанхамҩаҿы, убас зехьынџьара ҳхәыҷқәа иалго дцар ҟалоит. Ҳара иоуҳашьҭуа аспециалистцәа аӡәык-ҩыџьак ракәымзар, егьырҭ зегьы рзанааҭ ала аус руеит. Аха иазхаӡом. Избан акәзар, иааиӡом аҭалараз. Афизика-математикатә факультет атәы ҳҳәозар, араҟагьы ирԥылоит ауадаҩрақәа, ари азанааҭ ала еиҳагьы ирацәоуп аспециалистцәа ахьырҭаху аҭыԥқәа. Раԥхьаӡа акәны, конечно, ашколқәа. Ашколқәа, аҵараиурҭақәа рҿы. Уи ашколума, атехникумума, иахьабалак афизикцәа, аматематикцәа рзы апроблема ыҟоуп. Есыҽны иаҳзасуеит, астудентцәа ҳзаашәышьҭ, абааԥсы, абри арҵаҩы дҳамам, абри амаҭәар ҳзымҩаԥгом ҳәа, ишҳалшо еиԥш ҳрыцхраауеит, аха ҳарҭгьы уи азын ҳхьысҳауп астудентцәа ахьмаҷу азын. Насгьы анхамҩа аусурҭақәа рҿы иахьабалак, шәара шәтелевидениаҿгьы шьоукы ҳаушьҭымҭацәа аус руеит, амобаилума, аквафонума, абанкқәа роума, џьара аматематика, аинформатика, акомпиутер иадҳәалоу акадрқәа хаҭаху, сгәы иаанагоит, азымхара ыҟоуп Аԥсынтәыла. Афизика-математикатә факультет аҟынгьы ашкол хәыҷқәа азхьаԥшра рырҭоит, еиҿыркаауеит олимпиадақәа, уаҟа аиааира згаз хәыда-ԥсада, ԥышәарада аҵара иҭарҵоит. Уаанӡа 11-тәи аклассқәа мацара рыбжьара акәызҭгьы, сынтәа 10-тәи аклассгьы аладырхәит. Иҳалшо ала, вот есышықәса абри иаарту ашә уҳәозар, ашәқәа мҩаԥаҳгоит. Арҵаҩцәа, аҵаҩцәа рыдкыланы, абри аиҳабыратә классқәа еиҳараӡак иааҳаԥхьоит ҳа ҳашҟа, ҳкафедрахь. Иҳамоу ҳалшарақәа дҳарбоит, аопытқәа роума, аекспериментқәа роума, ахәыҷқәа иргәаԥхарц, аинтерес рзаанагарц азы убарҭқәа иҳалшо ала идҳарбоит. Иазымхоит ахьырҳәо, абри ашкол ахь ацара усҟараҩык цаӡом. Вот, иҟоуп, ахәыҷқәа ирацәаны ицоит, вот, еиқәсыԥхьаӡаз абжеиҳаракгьы сымҳәазар акәхап, аха, ну, усҟара ицаӡом ашкол ахь, изыхҟьо сыздырӡом, уажәтәи аамҭа цәгьоуп, зегьы хәыҷык рхы рбарц, рҭаацәа рбарц азыҳәан иаҳа акыр рҭахызар ҟалап, егьи уи акәу сыздыруам. Афизика-математикатәи, иара убас абиологиа-географиатә факультетқәа рҟны есышықәса имҩаԥыргоит арҭ ахырхарҭақәа рыла азанааҭқәа змоу рԥышәа аизырҳаразын иеиуеиԥшым акурсқәа. Урҭ рхы рыладырхәыр рылшоит агәаҳәара змоу. Алхас Ԥсардиа, Џьамбул Чхапелиа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Ҳҭоурых аҟынтәи. Аԥсны аҳ Қьалышьбеи Чачба ихаан аԥсуаа Ӡҩыбжьеи Пицундеи аӷба ргылара рнапы алакын. Аҭоурых излаҳәо ала, Аԥснытәи аҳ ифлот Анапа инаркны Баҭымынӡа Амшын Еиқәа хылаԥшра анаҭон. Ари акрызҵазкуа ҭоурыхтә фактуп. Иахьа Аҟәа аргылара иаҿуп Қьалышьбеи иԥраӷба, уи аура 10 метрак инаӡалоит. Аӷба аиҭаԥҵара инапы алакуп атрадициатә ӷбаргылареи мшынла аныҟәареи рклуб анапхгаҩы Леонид Черкезиа. Ҳҭыхратә гәыԥ аҟазарҭа иаҭааит, шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аҭоурыхтә ӷба аргыларазы аџьџьаҳәа аусура еилашуеит, иагьхацыркын иара шықәсык аԥхьа. Қьалышьбеи Чачба иԥраӷба аԥҵаразы ахшыҩҵак изцәырҵит Леонид Черкезиа. Иара занааҭла арра дадҳәалоуп, аха дхәыҷаахижьҭеи дазгәышьуан аԥраӷбақәа рыргылара. Уажәы тәанчара дыҟоуп, имоуп аамҭа меигӡарахда игәҭакы анагӡаразы. Аԥсны аҳ изкыз аҭоурыхтә статиа данаԥхьа ашьҭахь иҭаххеит уи аԥҵара. Я читал о том, что у нас в Абхазии строились корабли, и неплохие строились корабли, оказывается, которые могли поднимать до 300 человек команды, то есть боевые галеры, свободно ходили через море, то есть это серьёзные корабли. Вот. Потом попалась как-то заметка о том, что князь Келешбей в бою отбил разведывательный корабль, шхуну. И вот она настолько понравилась им по своим ходовым качествам, но в бою пострадала сильно, что решили её построить. Аҟазацәа ирылшеит аҩызаҵәҟьа аргылара, уи Қьалышьбеи Чачба ифлот иахәҭакхеит. Аӷба дуқәа рыргылара мариам, убри аҟынтә Леонид Черкезиа иӡбоит ари аус ахьынӡаицааиуа ԥишәарц, дагьалагоит аӷба хәыҷқәа рыла. Аԥра ӷба аԥҵаразы аинформациа еизгатәын, еилкаахеит уи атәы зҳәоз аҵәаӷәанҵақәа зынӡаск ишыҟам. Убри аҟынтә Аԥсны аҳ иԥра ӷба ахцәажәарала еиԥшу аӷбақәа рыԥшаара иалагеит. Актәи ашьаҿа аҟаҵара алыршахеит амобилтә еимадара Аҟәафон иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. С Русланом Гожба разговаривал, с Баталом Джапуа, друзей много, и вот по крохам, по крохам собиралась информация. Собрали о них информацию. И вот по их чертежам, и там тоже не чертежи, а рисунки фактически. Вот, ну и вот воссоздали. Когда уже работа пошла, мы выиграли ещё и грант, президентский грант, грант российский. Ну, появилась возможность закупить оборудование. АЗЕГ, абас ахьӡуп зыргылара иаҿу аԥра ӷба. Ахьӡ машәыршақә иалхымызт. Леонид Черкезиа иажәақәа рыла, ари ижәытәӡатәиу аԥсуа жәоуп, иаанагоит аԥсуа иаша. Иахьазы акорпус хиоуп, иаанхеит аҩныҵҟатәи аусқәа рымҩаԥгара. Абри амызгәыҭ ашьапоуп, ашәхәаҿы аҵаҿы ишьақәҳаргылоит, нас иаҳроуеит, аԥра аҳҭоит, абри ашәхәа амшын ихыланы, нас иаҳа ирласны иныҟәаларц азыҳәан. Иҭаԥҟаны аҩбатәи ашьҭахь иаҳҭоит, абра имариоу аус акгьы ыҟаӡам. Поверхность сначала шкурится, потом обрабатывается смолой. После накладывается сверху стеклоткань либо стекломат. Это такая колючая-колючая ткань, с которой очень тяжело работать. Она накладывается и также дальше пропитывается смолой. Здесь работа требует, ну, большой аккуратности, потому что, чтобы не осталось пузырьков воздуха, потому что там может скопиться влага и повредиться корпус со временем. После этого всё это обрабатывается смолой опять, шкурится. Апроект хықәкыс иамоуп аԥсуаа аӷба ргылара аус аҿы аҭоурых ду шрымоу аарԥшра. Есыҽны, 8 инаркны 5-анӡа ааԥсарак ҟамҵакәа уи аус адулара мҩаԥысуеит. Аӷба аргылара знапы алазкырц зҭаху рыдыркылоит. Қьалышьбеи Чачба иԥра ӷба аԥҵара иаҿу зегьы рахьынтә қәрала дреиҳабуп Нодар Черкезиа. Ажәытәтәи ҭоурыхуп аԥсуаа рҭоурых. Ахәыҷқәа ирдыруароуп, аҿар хәыҷы-хәыҷла иашьцылароуп, игәныркылароуп. Избанда, ҳаԥхьаҟа дара русқәа шьҭами, абиԥара иҵегьы ҳаԥхьаҟа ицо, убырҭ ирдырроуп, егьи абиԥара иҟало, егьи иҟало, егьи иҟало, абарҭ зегьы имыӡроуп. Шәнапала иарбан хәҭаҷқәа иҟашәҵахьоу иара? О, зегьы абри иаабо зегьы, са снапы злакым акгьы ыҟаӡам. Акадр аҿы ижәбо зыргылара иаҿу аҭоурыхтә ӷба амодель ауп. Иара ҟаиҵеит Леонид Черкезиа. Аԥсуаа ирымоуп уаҳа џьаргьы иуԥымло зда ыҟам ахәқәа реибаркра атехнологиа. Абхазские кораблестроители использовали интересный способ соединения бортовых досок. Доски ставились, во-первых, в гладь, это одна на одну. Вот в отличие от других стран, северные страны, да, например, у них клинкерная обшивка, то есть это доска на доску. А у нас именно в гладь. Причём соединение было очень интересное. Выбирался паз в доске, и при сборке он расклинивался, уже рассоединить эти доски просто невозможно. То есть, если вдруг придётся разбирать, приходится резать, но не разберётся никогда это соединение. Такое интересное соединение. И вот следующий проект я как раз по вот этой методике и буду делать. Потому что, да, мы планируем ещё боевые галеры князя Келешбея. Ну, а дальше там посмотрим. Общая длина вместе с бушпритом будет порядка 12-13 метров. А длина корпуса 8,70. Чистая длина. Ширина его 2,60. Аргылаҩцәа хықәкыс ирымоуп аӷба усҟантәи аамҭақәа иахьынӡарылшо ирзааигәартәырц. Ахархәара рыҭахоит ҳаамҭазтәи амыругақәагьы, ажәытәи аҿатәи еиларыгӡоит. Нашли для этой шхуны, закупили манильский канат. У него интересный запах. Это водоросли. На солнце не горит, он практически не гниёт. Лёгкий. Воду даже если впитывает, высыхает очень быстро. То есть поначалу, пока его не было, я думал, современные искусственные, но они от ультрафиолета рассыпаются. А потом всё-таки нашли, где его купить. Леонид Черкезиа инапы иҵиххьоу аӷбақәа рацәоуп. Убри аҟынтә аԥратә школ аартра игәы иҭоуп. Фышықәса зхыҵуа ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа агәаҳәара змоу зегьы рзы. Уи азы иахәҭоу материаллеи мыругалеи деиқәшәоуп. Аусурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь аԥра ӷба зыԥсы ҭоу музеихоит. Уи шьақәыргылахоит Аҟәатәи амшын баӷәаза аҿаԥхьа. Уахь имҩахыҵыр рылшоит изҭаху зегьы. Дара ирзеиҭарҳәоит аԥра ӷбеи Аԥсны аҳ Қьалышьбеи Чачба иҭоурыхи. Уимоу, ироуеит алшара бзиа амшын ахыларазы. Аицлабра Аԥсны арҿиаҩцәа агрант аԥҟарақәа инарықәыршәаны аԥра ӷба азыхиазароуп мшаԥымза анҵәамҭазы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Испаниантәи ажәабжь бзиа. Аҟазаратә журнал Dale Doll News 2025 шықәсазы адунеиаҿ иреиӷьу шәусумҭак рсиа рыланаҳәеит. Убарҭ рыбжьара Аԥснынтәи Асида Аҳәԥҳа. Автортә кьанџьа «Данте» аӡбаҩцәа ахәшьара ҳаракы арҭеит. Абас иҟан ҳадырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.